kemelut kehidupan. Tidak ada seorang pun daripada kita yang hidup tanpa masalah. Biarpun orang itu senang atau kaya, apalagi kita orang yang hidup susah. Orang senang dan kaya akan menghadapi kemelut dan masalah kehidupan dengan cara mereka. Manakala orang susah pula menghadapi masalah cara orang susah. Kemelut dan masalah dalam kehidupan ini adalah warna-warni dalam kehidupan. Tanpa masalah dalam kehidupan, pasti kehidupan kita akan menjadi hambar dan tidak ada kenikmatannya. Jangan kecewa dan berputus asa. Apa jua masalah yang datang, hadapi saja dengan tenang. Kerana setiap masalah yang datang pasti bersama jalan penyelesaiannya. Ingat, Allah Azza wa Jalla tidak akan membebankan kita kerana masalah yang datang. Kerana masalah yang datang mengikut kemampuan kita. Yang penting sabar, berdoa dan terus berusaha. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita ikuti cerita dalam sketsa kehidupan. Sebelum itu, apa kata kita ikuti dulu channel intro dan opening video. Jom kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur Alhamdulillah, dengan izin dan limpah kurnianya kita dapat bersama-sama di sini. Jutaan terima kasih saya ucapkan kerana kawan-kawan sudah singgah di sini. Terlanjur kawan-kawan telah ke sini. Saya mohon agar kawan-kawan akan terus bersama-sama saya di sini hingga akhir dan mensubscribe channel ini sebagai sokongan bagi yang belum. Untuk subscribe, kawan-kawan hanya perlu klik tombol merah yang bertulis subscribe di bawah video atau di atas video yang terdapat watermark. Sesungguhnya kehadiran kawan-kawan di sini, apalagi dengan mensubscribe channel ini, merupakan satu penghormatan yang cukup besar buat saya. Saya terhutang budi dengan kawan-kawan. Bagi kawan-kawan yang sudah singgah di sini, menonton dan mensubscribe channel ini, saya berdoa agar kita semua sentiasa berada di bawah rahmat dan pemeliharaan Allah Azza wa Jalla, agar kita dapat terus bersama-sama di sini. Sekiranya kawan-kawan ingin mengikuti video lain dari channel saya yang kini berjumlah 183 video, kawan-kawan boleh ke wall YouTube dan type nama saya Azaman Sulaiman. InsyaAllah akan muncul video-video dari channel saya di beranda YouTube. Pilihlah mana yang berkenan di hati. Kawan-kawan juga boleh tunggu di bahagian akhir video ini, di mana pihak YouTube akan mencadangkan kepada kawan-kawan video dari channel saya yang boleh diikuti. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita ikutinya. Hidup di dunia ini bagaikan roda, dan roda kehidupan selalu berputar.
Kadang-kadang kita akan berada di atas, kadang-kadang di bawah. Dalam kehidupan kita di dunia ini, kita pasti tidak terlepas menghadapi banyak masalah dan ujian. Terkadang kita merasa masalah itu begitu berat dan bagaikan tidak ada jalan keluar. Sebagai manusia biasa, kita tidak dapat lari daripada menghadapi kemelut kehidupan. Jangan ingat kita orang susah dan miskin saja yang terpaksa menghadapi kemelut dalam kehidupan. Harus diingat, siapa saja tidak akan terlepas daripada kemelut dalam kehidupan. Kalau kita susah, masalah hidup yang terpaksa dilalui cara orang susah. Kalau kita orang senang dan kaya, kita juga akan menghadapi masalah dalam kehidupan. Cuma masalahnya cara orang senang dan kaya. Ada kata, semua orang terpaksa melalui berbagai kemelut dalam kehidupan. Kadang-kadang kita merasakan seseorang itu bertuah kerana dilahirkan dalam keluarga yang senang dan kaya. Mungkin bertuahnya mereka yang dilahirkan dalam keluarga yang senang lagi kaya itu semasa kedua ibu dan bapa mereka masih ada. Apabila kedua orang tua mereka tidak ada dan mereka tidak tahu bagaimana merancang dalam menjalani kehidupan, maka mereka akan menjual satu demi satu harta peninggalan kedua orang tua mereka. Apabila habis semua harta itu dijual, maka akan muncullah zaman susah mereka. Malah kesusahan mereka akan lebih susah daripada kita yang memang dilahirkan dalam keluarga orang susah. Apabila apa yang diperkatakan ini bukan hanya cerita penyedap hati orang susah. Kita dapat lihat orang yang berada di sekeliling kita yang senang dulu dan susah kemudian. Lagi satu, apabila mereka orang senang dan mereka mendapat sesuatu itu dengan mudah, maka mereka tidak akan menghargainya. Perkaranya mereka perolehi itu. Perkara itu pula boleh hilang dengan begitu mudah dari mereka. Justru itu, janganlah kita berputus asa dan kecewa dengan apa yang kita lalui, terpaksa lalui. Semuanya telah termaktub di Lauh Mahfuz sejak azali lagi. Namun memang kita tidak tahu ketentuan Allah kepada kita. Hanya setelah sesuatu itu berlaku, maka itulah ketentuan Allah kepada kita. Jadi, kita berdoalah sebanyak mungkin agar sebanyak mungkin kerana tidak tertolak qada dan qadar melainkan dengan doa. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maksudnya tidak tertolak qada itu melainkan oleh doa dan tidak bertambah di dalam umur itu melainkan oleh kebajikan. Hadis riwayat Tirmizi. Ingat, Allah tidak akan memberikan kita kemelut dalam kehidupan di luar kemampuan kita untuk menghadapinya. Firman Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ayat 286 yang bermaksud, Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan kemampuannya. Dia dapat
dia mendapat pahala daripada kebaikan yang dilakukan, dan dia mendapat sisaan daripada kejahatan yang dilakukannya. Harus kita ingat, dalam setiap masalah atau kemelut kehidupan yang terpaksa kita lalui itu, pasti tersedia jalan keluarnya. Maka bersabarlah, berdoa dan terus berusaha menghadapi kemelut kehidupan itu, dan bertawakallah. InsyaAllah ada jalan penyelesaiannya. Allah berfirman, artinya barang siapa yang bertawakal kepada Allah, nescaya Allah akan mencukupkan keperluannya. Surah Al-Talaq ayat 3. Kemelut dan masalah dalam kehidupan itu adalah cara Allah mendidik kita bagi menghadapi kehidupan ini di masa depan. Mungkin kita menganggap seseorang itu sahabat kita dan kita terlalu percaya kepadanya. Kita tidak sedar orang yang kita anggap sahabat itu sebenarnya musuh dalam selimut kita. Malahan orang yang kita anggap sahabat itu kadang-kadang hanya mengambil kesempatan dan mempergunakan kita untuk kepentingan dirinya. Ada juga yang menggunakan kita sebagai batu loncatan. Apabila kita menyedari dan mereka tidak lagi boleh menggunakan kita untuk kepentingan diri mereka semata-mata, maka mereka akan menikam belakang kita. Sebenarnya Allah melatih kita agar berhati-hati dan jangan mudah percayakan orang walaupun orang itu nampak baik sangat dengan kita. Sebelum kita menganggap mereka itu sahabat kita, maka ujilah keikhlasan mereka terlebih dahulu. Jika sebelum diuji, sekiranya kita nampak mereka itu baik sangat dengan kita, jangan kita menaruh sepenuh kepercayaan kepada mereka. Menerusi buku Tasawuf Moden, Profesor Dr. Hamka pernah berkata, ketika pintu di bumi sudah tertutup, yakinlah pintu ke langit sentiasa terbuka. Maka janganlah berputus asa dalam menghadapi ujian dalam kehidupan. Ingat, seberat apapun masalah yang kita terima, Allah yakin kita mampu mengatasinya. Sebagai analogi, cuba kita tengok. Tidak mungkin pelajar PMR mendapat kertas ujian yang sama dengan pelajar SPM. Ujian manusia adalah berbeza, disesuaikan dengan kemampuannya. Jadi ketika kita ditimpa masalah, hal yang harus kita yakini adalah Allah percaya kita mampu mengatasinya. Kita perlu tenang di sebalik semua ujian ini, karena pasti terselit hikmah di dalamnya. Hikmah yang bakal menjadi pelajaran berharga dalam perjalanan hidup kita. Hikmah yang akan merubah sikap buruk kita di masa lalu sehingga kita mampu menjadi lebih baik di masa depan. Hikmah ini boleh menjadi bekal untuk meneruskan perjalanan hidup di dunia. Kerana kehidupan ini adalah suatu perjalanan yang harus dinikmati dan dilalui dengan baik. Mengumpul bekal yang cukup untuk di pemberhentian utama di akhirat nanti. Jika kita sudah ditakdirkan mampu menyelesaikan setiap masalah yang datang, lalu bagaimana harus kita menghadapinya?
kita harus memiliki senjata ampuh untuk menghadapinya. Di antara senjata yang perlu kita gunakan adalah sabar, ikhlas, ikhtiar dan syukur. Yakinlah, dengan 4 senjata ini, semuanya akan berakhir dengan baik dan melegakan. Sabar ketika cubaan datang adalah senjata utama yang harus digunakan. Sabar untuk tidak memaki, sabar untuk selalu berprasangka baik, dan sabar untuk menjalani hari-hari yang penuh dengan cubaan. Kedua adalah ikhlas. Ikhlas bahawa cubaan itu adalah ujian dari Allah. Terima semua ujian itu dengan ikhlas, tanpa keluh kesah. Memang cakap, memang senang. Bagaimana kita hendak ikhlaskan diri kita, sama ada kita suka atau tidak, kita perlu ikhlaskan diri kita kerana ujian itu telah datang. Ketiga adalah ikhtiar. Kita perlu berusaha zahir dan batin untuk menyelesaikan masalah tersebut. Ikhtiar secara zahir adalah dengan mencari akar permasalahan itu dan bagaimana langkah-langkah yang harus diambil untuk menyelesaikannya. Sementara ikhtiar secara batin adalah dengan berdoa, memohon ampun kepada Allah dan berharap agar selalu diberi kekuatan. Terakhir adalah bersyukur. Kerana dengan bersyukur atas segala nikmat yang telah kita nikmati, Allah pasti akan menambah lagi kenikmatan tersebut. Dengan menambahnya nikmat tersebut, tentu saja kita akan terus memiliki kekuatan untuk menghadapinya. Apabila kita sudah melakukan 4 senjata kita, maka yang terakhir kita wajib bertawakal. Menyerahkan semuanya kepada Allah SWT. Karena dialah yang memberikan cubaan ini, maka dia pula yang akan mengakhirinya. Jangan putus asa, tetap bersemangat. Karena segalanya akan berlalu dan terus berputar hingga hari yang dijanjikan tiba. Jadi untuk apa meratapi nasib buruk kita? Lebih baik bersyukur dan menikmati hidup yang telah diberikan oleh Allah untuk kita semua. Saya berharap cerita ini dapat menimbulkan kesedaran dan memberi manfaat kepada kita semua. Kadang-kadang kita terlalu lemah dalam mengemudikan kehidupan ini. Kita mudah percaya kepada orang. Jadi berhati-hatilah dengan orang sekeliling kita. Kadang-kadang mereka hanya ingin menggunakan kita dan kemudiannya akan menikam belakang kita. Ingat. Sekali lagi saya ingatkan, jangan mudah percaya kepada orang walaupun sikapnya amat baik dengan kita. Saya rasa cukuplah setakat ini. Saya mohon kawan-kawan yang sudah subscribe akan terus menyokong channel ini dengan mengikuti video yang telah diupload. Sehingga kini sudah 183 video yang telah diupload di YouTube. Bagi yang belum subscribe, saya mohon untuk subscribe channel ini dan terus mengikutinya. Sokongan dan dokongan kawan-kawan akan dapat membantu channel ini terus berkembang. Oleh itu, bantulah saya dengan mengikutinya dan like, komen serta subscribe channel ini. Sekian dulu. Jutaan terima kasih.
kerana kawan-kawan sudi mengikutinya hingga akhir. Kita jumpa lagi di lain video. Bye-bye. Assalamualaikum.